No, mis on sinu jaoks hariduslik kaasamine? Mõtlesin selle peale ja võib-olla just see sõna kaasamine, et tähendab minu jaoks seda, et igaüks saab osa. Et ta on, kui me räägime hariduslikust kaasamisest, et see, et ka uus õpikäsitlus ja kujundav hindamine kõik sinna juurde, et haridus ei teeni mitte süsteemi, vaid inimest. Et ma mõtlen niimoodi. No, mis on sinu roll sinu töö juures, haridusliku kaasamise juures? Ma usun, et minu juurde jõuavadki need erilised juhtumid, kes siis võib-olla muidu selles süsteemis heidetaks kõrvale. Aga mina olen see, kes püüan ja aitan neid selles süsteemis ikkagi hoida. Töö väikeklassiga või siis käitumisprobleemide või käitumisraskustega õpilastega, et meie koolis on näiteks tunnirahuklass, mis tähendab seda, et kui õpetaja ei jõua iga õpilaseni, see on selge, ja et kui tunnis läheb kord ikkagi käest ära, siis saab õpilase saata tunnirahuklassi, kus siis temaga tegeleb valveõpetaja või siis mina. Püüan hoida nagu seda süsteemi selles mõttes töös, et aidata ka neid, kes sinna võib-olla praegu veel nagu justkui ei sobi kaasata. Mis see kõige laiemas mõttes tugispetsialisti roll üldse võiks sinu arvates olla, et kas see on rohkem tõepoolest nii-öelda järeleaitamine ja sinna sellesse süsteemi kuidagi sisse sobitamine või vastupidi, nendel lastel on tihti ka mingisugused erilisi andeid, millega tuleks ka tegeleda, mida tuleks kohe arendama hakata, et kumba poolega nagu rohkem peaks töötama? No peaks, see on eks ole hea sõna. Praegu on kindlasti see, et on see tugi, ongi ikkagi tugi ja abi. Ka õpetajatega oleme tegelikult rääkinud sellest, et väga palju auru läheb just sellele abile ja järeleaitamisele või järgiaitamisele, aga just edasi jõudmine ja see andekuse välja toomine, et see on ikkagi praegu natukene tagaplaanil. Oskad sa veel konkreetselt öelda, et mis on täpselt sinu koolis need võimalused, mis on loodud, et need inimesed, erivajadustega noored saaksid selles süsteemis hakkama? Meie koolis töötab sotsiaalpedagoog, ehk siis mina, psühholoog ja siis veel eraldi hariduslike erivajaduste õpilaste koordinaator ja logopeed. On võimaldatud õpilastele siis individuaalset hindamist, individuaalset lähenemist ainete põhiselt, on väikeklass loodud, nagu juba mainisin, siis ja siis, mis tegelikult mulle meie kooli juures väga meeldib, on see, et juhtkond väga palju rõhutab pidevalt õpetajatele seda, just ka kinnitatud arengukavasse sai sisse siis HEV-õpilaste osatähtsus, et HEV-õpilane ei ole midagi, mida kõrvale lükata, vaid see on osa meie koolist, osa meist ja õpetajatele väga tugev signaal tuleb juhtkonna poolt, et HEV-õpilasi on vaja kohelda ja kõiki õpilasi tegelikult on vaja individuaalselt ja eriliselt kohelda, et iga õpilane on eriline. Et mis nüüd uue arengukavaga tulemas on ka koolitused ja ilmselt ka loodetavasti väliskogemusest õppimine, sest et ikkagi Eestis ei ole seda head ekspertiisi, et kuidas siis ikkagi hakkama saada nende HEV-õpilastega. Mis on sinu jaoks praegu võib-olla kõige suurem takistus või asi, mida tuleks parandada sellel teemal? Mis mina oma igapäevatöös näen, on seda, et õpetaja ei jõua. Ta ei jaksa lihtsalt, ta ei jõua iga õpilaseni, et kui me räägime tavakoolist, klassist, keskmise suurusega 25 õpilast, siis paratamatult on tarvis sinna kas abiõpetajat või selle süsteemi või selle koolitunni peab hoopis teistmoodi läbi mõtlema, sellepärast et õpetaja lihtsalt ei jõua iga õpilaseni, sest et kaasav haridus, uus õpikäsitlus eeldab seda, et me tegeleme iga õpilasega individuaalselt, aga see lihtsalt puhtfüüsiliselt ega vaimselt ei ole õpetajale võimalik. Ja võib-olla teine asi, mis on takistuseks või on just see, et õpetajad, nii noored õpetajad ja samas ka kogemusega õpetajad
et need meetodid ja see lähenemine, mis siiani on toiminud, et ta enam ei toimi. Õpilasel on igav ja õpilane vajab midagi uut, midagi teistsugust, et sellest nagu võib-olla stagnatsioon on liiga tugev sõna, aga sellest nagu väljamurdmine, et ka õpetajatel mõtteviisi muutus. Kui veel võib-olla natuke fantaseerida üldse selle haridussüsteemile või kooli üle, et milline see võiks sinu arvates ideaalis olla selleks, et see kooslus kõik töötaks hästi? Mulle nii meeldis, kuidas meil oli augusti lõpus oli õpetajatega sellised ühiskoolitused ja kuidas ma istusin ühe tõsiselt kogenud pedagoogiga ühe laua taga ja rääkisime, et mis peaks olema meie kooli nüüd lähiaastate üks suurim eesmärk. Ja siis ma juba eelarvamusega mõtlesin, et ei tea, mis sealt tuleb, aga ta ütles avastusõppe. Avastusõppe peab olema see, mida meie koolis tehakse. Või siis räägitakse sellest, et meie kooli õpetajad räägivad sellest, kuidas võiks olla projektõppepäevad, kuidas terve päeva õpilased liiguvad gruppides ühest ainesektsioonist teise, et ma usun, et mis ka minu enda töös sotsiaalpedagoogina näen seda, et ikkagi see kool on natukene nagu karistusasutus või nagu suunitletud selle, et kui õpilane tunnis näiteks rikub korda, siis ta saadetakse karistuseks kas psühholoogi või sotsiaalpedagoogi juurde, et see karistuslik funktsioon on meie Eesti koolis või kas võib-olla üldse mitte Eesti, vaid Euroopa, mis iganes näiteid võib tuua, on natukene liiga sellise karistava funktsiooniga. Et kui me saaks nagu seda veidi teistpidi pöörata ja rohkem vabadust ja ma usun, et see oleks see, mis aitaks. Tänan sind! Aitäh!